Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad, amma ba'du. Mengaji kitab Bulughul Maram pada bab wudu atau babul wudu pada kitab Bulughul Maram, yaitu nomor hadis 36 dengan halaman 8 pada kitab syarahnya, kitab Ibanatul Ahkam, syarahnya kitab Bulughul Maram juz 1 kitab Ibanatul Ahkam, yaitu pada nomor hadis pada nomor hadis 29 ya, 29 dengan halaman yaitu halaman 55. Bismillahirrahmanirrahim. Bagaimana menyangkut tata cara kita, adab kita berwudu, ikuti pengaji berikut ini bersama yaitu dengan Ustadz Abdul Ghani di channel YouTube Uwab Channel di bab wudu dan adab atau tata cara wudu. Bismillahirrahmanirrahim. An Abi Hurairah ruwiya diriwayatake apa hadis an Abi Hurairah babul wudu'i ai hada utaiki babul wudu'i iku bab wudu. Dadi temeriku wonten mubtada sing dibuang, makhdhuf, maklum ya, dibuang. Lah kok leren Pak kok mboten hada babul wudu. Nah iku jenenge iku kalam sing ijaz. Ijaz itu kalam yang singkat, ora usah dikai hada, wis dengan tentunya di situ ada. Makanya apa itu di situ dengan kalam yang ringkas namanya ijaz. Hada babul wudu'i, ngono iku pemborosan. Nggih, dadi langsung babul wudu. Hada utaiki iku babul wudu'i iku bab wudu. Dadi nek jenengan iku nek manane nggih kudune lengkap. Hada utaiki iku babul wudu'i iku bab wudu. Meskipun di situ tidak ada hada, tapi harus dimaknani karena di situ terangkaian satu kalimat, di situ mubtada'nya adalah dibuang. Ya, makhdhuf. Nah, babul wudu'i ay hada utaiki iku babul wudu'i iku bab wudu. Bismillahirrahmanirrahim. Nomor hadis 36 an Abi Hurairah saking Abu Hurairah ruya diriwayatake apa hadis an Abi Hurairah saking Abu Hurairah radhiyallahu anhu an Rasulillah saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kala ngendika sapa Rasulullah laula an asyukka lamun ora yen to ngebotake sapa ingsun ala ummati ing atase umat ingsun la amartu mongko yakti perintah sapa ingsun hum ing ummati bisiwaki kelawan siwakan ma'akuli udwin sertane saben ma'akuli wuduin sertane saben-saben setiap saben-saben wudu sertane saben-saben wudu. Akhraja ngedalaken ing hadis sapa Malikun sapa Imam Malik wa Ahmad lan Imam Ahmad wa Nasa'i lan Imam Nasa'i wa sahhaha lan nyokhehake utawa ngarani hadis sahih sami nggih ngarani hadis sahih utawa nyokhehake hu ing iki hadis sapa Khuzaimah sapa Imam Khuzaimah sapa Ibnu Khuzaimah sapa Imam Ibnu Khuzaimah wa dzakara lan nuturhu ing hadis sapa Al-Bukhari sapa Imam Bukhari ta'liqon kelawan hadis muallaq artinya ya di situ ten kitab khasiyah ten nisar niku tengandap al muallaku masaqata min awali isnadihi rawin fa aksara. Hadis muallak itu apa? Yaitu hadis yang salah satu dari rawinya, satu rawi atau lebih itu terputus, sanadnya terputus ya, hadis muallak. Wal hadisu ten nisar niku jenengan wal hadisu fi umdatil ahkami alladzi iltazama ma akhrajahu syaikhani muttasilan. Hadis ini di kitab Umdatul Ahkam adalah hadis yang
diwajibkan. Termasuk hadis yang lazim atau diwajibkan, yaitu hadis yang dikeluarkan oleh Imam Syekhoni sebagai hadis muttasil. Jadi di kitab Umdatul Ahkam yang dikeluarkan oleh Imam Syekhoni, hadis ini adalah hadis yang mutasil. Lakin bila di inda kulli sholatin, tetapi nganggo lafal inda kulli sholatin. Boten ma'akuli wuduin, boten, tapi inda kulli sholatin. Ngoten nggih. Qala Ibnu Mundi, Imam Ibnu Mundi berkata, isnadu mujma'un ala sihhati. Menurut Imam Ibnu Mundi, sanadnya itu disepakati sebagai sanad yang sahih. Wa fi ma'nahu umdatun wa fi ma'nahu iddatu ahadisa min iddati sahabatin. Di dalam maknanya adalah ada beberapa hadis-hadis yang berupa yaitu hitungan beberapa sahabat. Jadi di sini artinya adalah hadis nomor 36, hadis nomor 36 pada kitab Bulughul Maram, pada kitab syarahnya nomor 29. Artinya adalah hadis yang diriwayatkan dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu dari Rasulullah shallallahu alaihi wasallam. Rasul berkata, jika aku tidak memberatkan kepada umatku, yaitu umat Nabi Muhammad shallallahu alaihi wasallam, maka sungguh aku perintah kepada mereka melaksanakan siwak setiap kali berwudu. Tetapi karena Rasulullah tidak memberatkan kepada umatnya, maka Rasulullah tidak memerintahkan kepada setiap berwudu, tidak memerintahkan untuk siwakan. Hadis ini dikeluarkan oleh Imam Malik dan juga dikeluarkan oleh Imam Ahmad, Imam Nasai, dan hadis ini disahihkan oleh Imam Ibnu Khuzaimah dan disebutkan oleh Imam Bukhari sebagai hadis yang taklek atau hadis yang mu'allaq. Bismillahirrahmanirrahim. Di situ pemahaman hadis. Fikul hadisi fadlu taisiri fil umuri adiniyati wa anna man yashukku minhu makruhun. Jadi pemahaman hadis di sini oleh ulama syarahnya kitab Bulughul Maram, keutamaan mengecilkan atau memudahkan urusan agama dan sesuatu yang memberatkan di urusan agama itu makruh. Contoh, jenengan tindakan tebih musafir luwih utama ndi antarane, umpamane ketika musafir lebih utama mana antara 4 rakaat ketika sholat duhur atau asar atau 2 rakaat? Lebih utama 2 rakaat dibanding 4 rakaat. Jadi nek jenengan ke Jakarta atau Pudi sing sifat itu kena safar, kena sifat itu pun safar, perlelungan perjalanan jauh, di situ boleh jamak atau qashar. Lebih utama mana antara qashar, jamak atau apa adanya sholat 4 rakaat? Dijawab lebih utama qashar, lebih utama jamak. Yo qashar yo jamak. Kenapa? Karena dalam perjalanan jauh musafir itu adalah berat, maka agama ini menghendaki ringan. Jadi sesuatu yang memberatkan di dalam urusan agama itu sifatnya makruh. Karena agama itu adalah menghendaki keringanan dalam agama. Sigotul amri intajarrotat anil qara ini dalat alal ijabi. Apabila suatu perintah di situ, di situ ada korina atau hubungan atau alaka atau korina yang menunjukkan perintah itu menunjukkan wajib, maka hukumnya wajib. Di situ karena perintahnya di situ dalam hadis wudu itu tidak ada perintah wajib, maka di situ siwakan hukumnya sunat. Istighbabus siwaki inda kulli wuduin. Di setiap wudu kita disunatkan untuk siwakan. Fahuwa min sunanihi sallallahu alaihi wasallam. Ini adalah sebagian dari sunnahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa hadhihi ya munasabatu dzikri hadisil istiwaki fi babil wudu. Ini adalah sesuai dengan yaitu menyebutkan hadis siwakan di dalam bab wudu karena hukumnya adalah sunat. Jadi kesimpulannya di situ hukum siwakan ketika wudu adalah hukumnya adalah sunat. Bismillahirrahmanirrahim. Hadis nomor 37 an Khumrona, saking Khumron. Anak Utsmana sebetulnya Utsman, da'a iku ndonga sapa Utsman. Biwaduin.
Da'a iku donga sapa Utsman biwaduin kelawan banyu wudu. Biwaduin kelawan banyu wudu faghsala mongko basuh sapa Utsman salasa kafaihi ing epek-epek kali Utsman. Kafaihi ing epek-epek kali Utsman. Salasa marratin kelawan telu pira-pira ambalan. Kelawan telu pira-pira ambalan. Suma tamat madha mongko gari-gari kekemu sapa Utsman wastan syakolan lan sabanyu irung sapa Utsman wastan sakolan sabanyu irung sapa Utsman wastan sarolan gebresake sapa Utsman wastan sarolan gebresake sapa Utsman. Sumanggo salam mongko kari-kari baso sapa Utsman wajahu ing wajah Utsman salasa marratin kelawan telu pira-pira ambalan maf'ul mutlaq. Sumanggo salam mongko kari-kari baso sapa Utsman yatahu ing astane Utsman al yumna kang tengen ilal mirfaqi maring sikute Utsman. Nek maknane kudune lengkap ilal manfaati maring sikut sapa? Nah, ta? Jenengan maknane sing lengkap. Ilal mirfaqi maring sikute Utsman iki jenenge ali ahdi dzikri. Ya pelakune Utsman kok mburine niku ya maknane Utsman sedaya. Ilal mirfaqi maring sikute Utsman salasa marratin kelawan telu pira-pira ambalan. Sumal yusra mongko keri-keri Sumal yusra mongko keri-keri kang kiwa tangan kang kiwa. Sumal yusra mongko keri-keri tangan kang kiwa. Soale temriku siakul kalame asta ya tangan asta kang kirwa misla dalika kelawan sepadane tengen. Suma masaka mongko kari ngusap sapa Utsman birosi kelawan sirai Utsman. Suma gosala mongko kari-kari baso sapa Utsman rijlau ing kakine utawa sikile utawa samparane sarijlau ing samparane Utsman al yumna kang tengen ilal ka'baini tumeka kemiren kaliye Utsman. Ilal ka'baini tumeka kemiren kali Utsman salasa marratin kelawan tiga pira-pira ambalan. Sumal yusra mongko keri-keri sikil utawa samparan kang kiwa misla dalika kelawan ngupamane kelawan sepadane sikil tengen rijlau al yumna kelawan sepadane rijlahu al yumna. Summa qala mongko kari-kari ngendika sapa Utsman roaitu sampun weruh sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tawadda ingkang wudu sapa Rasulullah nahwa wudu'i ing nahwa wudu'i tawaddu'an nahwa wudu'i maf'ul mutlaq nahwa wudu'i kelawan sepadane wudu ingsun hadhiya iki wudu'i muttafaqun alaihi ay hada utaiki hadis muttafaqun alaihi ku hadis Bukhari Muslim iku hadis kang disepakati Imam Bukhari lan Imam Muslim. Artinya adalah hadis yang sumbernya dari Khumron bahwasanya Utsman itu berdoa di saat ia berwudu dengan air wudunya, kemudian Utsman membasuh dua tangannya dengan 3 kali basuhan. Setelah kemudian 3 kali basuhan, kemudian Utsman berkemu juga dengan 3 kali basuhan, namanya tamadamado, berkemu. Setelah berkemu kemudian ia memasukkan air dalam hidung juga 3 kali dan menyemprotkan atau
mengeluarkan air dalam hidung 3 kali. Setelah itu kemudian Utsman membasuh kepalanya, wajahnya, membasuh wajahnya 3 kali, kemudian basuh tangannya yang kanan sampai sikut, ya, mirfak sampai sikut 3 kali. Begitu seterusnya, setelah tangan kanan dibasuh 3 kali, kemudian tangan kiri 3 kali. Kemudian membasuh rambut yang ada pada kepala 3 kali, juga kemudian membasuh kaki bagian kanan sampai mata kaki, kemiren mata kaki juga 3 kali. Kaki kanan, kemudian juga kaki kiri 3 kali. Kemudian Utsman berkata, saya melihat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, wudunya Rasulullah ya seperti wudu saya ini. Karena saya langsung melihat wudunya Rasulullah seperti ini. Inilah wudu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dari awal sampai akhir. Yang saya lihat langsung wudunya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Hadis muttafaqun alaih, hadis yang disepakati oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim. Bismillahirrahmanirrahim. Hadis nomor 38 an Aliin saking Ali radhiyallahu anhu fi sifati wudu'in Nabi, ing dalam carane wudune Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kala ngendika sapa Ali, wa masakhalan ngusap sapa, wa masakhalan ngusap biroksihi. Kala ngendika sapa Ali, wa masakhalan ngusap sapa masakhalan ngusap sapa Utsman, ya. Stop. Wa masakhalan ngusap sapa, kala ngendika sapa Ali, wa masakhalan ngusap sapa Utsman birosi kelawan sirahe. Ngono jange. Balik ya. Bismillahirrahmanirrahim. Kala ngendika sapa Ali, wa masakhalan ngusap sapa Kanjeng Nabi, rujuk Kanjeng Nabi birosi kelawan mustakane Kanjeng Nabi. Wa masakhalan ngusap sapa Kanjeng Nabi birosi kelawan mustakane Kanjeng Nabi. Mustaka itu sirah, kepala nih lho ya. Wahidatan kelawan sausapan, wahidatan kelawan sausapan. Akhraja ngedalaken ing hadis sapa Abu Dawud sapa Imam Abu Dawud. Hadis yang sumbernya dari sahabat Ali radhiyallahu anhu. Ali itu menantu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Istri Ali namanya sinten? Istrinya Ali Fatimah Az-Zahra. Ya, Fatimah Az-Zahra bi Khadijatul Kubra wa Fatimah Az-Zahra. Nah, itu Fatimah itu. Saduna fid dunya fazuna fil ukhra bi Khadijatul Kubra wa Fatimah Az-Zahra bi Khadijatul Kubra wa Fatimah Az-Zahra. Terus akeh ora sedo ngaji ngono. Iki tak selingan ya. Fi sifati wudu'in Nabi, akhraja ngetelaken hadis sapa Abu Dawud sapa Imam Abu Dawud. Artinya adalah hadis yang sumbernya dari Ali. Di dalam sifat wudunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Ali menantu Kanjeng Nabi ini, menantunya Rasulullah yaitu Ali, istrinya adalah Fatimah. Kemudian mempunyai putra namanya Hasan Husain, gitu? Putune Kanjeng Nabi namanya Hasan Husain. Ya, Hasan Husain itu ayahnya namanya Ali, ibunya namanya Fatimah. Jadi Ali itu menantu anak menantune Kanjeng Nabi. Ngoten. Lah iki Ali niki anak mantu iki. Ali ngendika Kanjeng Nabi ku lho, kaya iki mertuaku iki lho, mertuaku. Kanjeng Nabi iku ngusap nganggo kekalian mustakane kepalane dengan sekali usapan saja. Jadi mengusap rambut ini loh ya, mengusap rambut yang ada pada kepala. Mengusap rambut yang ada pada, mboten mengusap kepala mboten lho. Niki namanya majas isti'arah, meminjam rambut
Di situ lafalnya adalah kepala. Namanya majaz isti'arah. Yang dimaksud bukan kepalanya, yang dimaksud adalah rambut yang ada pada kepala. Nah, iki lek butai jenengan kula iki butai iku ngaji nganggo ilmu nahwu, ilmu balagha, ilmu sastra, uslub Arab. Ngoten. Dadi oleh maknane iku mboten keliru, mboten ngawur. Temen iku maksudnya ngusap rambut yang ada pada kepala. Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam ini dari Ali menantunya Rasulullah, bahwasanya ia mengusap rambut pada kepala dengan sekali saja cukup. Nah, sekali tok. Hadis ini dikeluarkan oleh Imam Abu Dawud di Sunan Abi Dawud. Ngoten nggih. Nah, jenengan iki coba tak tanya, jenengan iku ngertos dungane wudu ta mboten? Ya iya aku ngerti kok. Tak tes. Donga nalika mbasuh tangan iku lho, dungane pripun ya? Allahumma inni as'alukal yumna wal barakata wa a'udzubika minas su'mi wal halakati. Allahumma, ini di kitab Bidayatul Hidayah karangan Imam Ghazali ya, kitab Bidayatul Hidayah Shahifah 15 sampai 21. Allahumma inni as'aluka al-yumna wal barakata wa a'udzubika minas su'mi wal halakati. Ya Allah, saya minta kepadamu orang yang besok pada hari kiamat, orang yang ahlul yamin, orang yang mendapatkan buku catatan amal saya dengan tangan kanan, yaitu ahli surga. Wal barokata, saya minta barokah darimu ya Allah. Wa a'udzubika minas su'umi wal halakati. Ya Allah, saya minta yaitu berlindung denganmu ya Allah, dengan pertolonganmu ya Allah dari perkara yang buruk dan kerusakan. Allahumma inni as'aluka al-yumna wal barakata wa a'udzubika minas su'mi wal halakati. Itu doa ketika membasuh tangan. Saiki doa ketika kamu saged ta mboten? Doa ketika kamu Allahumma a'inni ala tilawati kitabika wa kasrati dzikri laka wa sabbitni bil qawli sabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Ya Allah, berilah kami pertolongan untuk bisa membaca Al-Qur'an, kitabmu yaitu Al-Qur'an, dan pertolongan bisa memperbanyak zikir atau ingat kepadamu, dan kuatkanlah kami dengan tetapkanlah kami dengan ucapan yaitu qaul la ilaha illallah di kehidupan dunia dan kehidupan akhirat. Di dunia kita dikuatkan oleh Allah Subhanahu wa taala bisa berzikir dengan ucapan la ilaha illallah. Di akhirat pun kita juga sama, termasuk orang-orang yang ahli la ilaha illallah, yaitu ahli surga. Allahumma, ayo bareng-bareng. Allahumma. Ini doa membasuh tangan. Ayo doa membasuh tangan. Allahumma inni as'aluka al-yumna wal barakata wa a'udzubika minas su'mi wal halakati. Ya Allah, berikanlah ya Allah, kami minta termasuk orang ashabul yamin, yaitu orang-orang yang mendapat buku catatan amal dengan tangan kanan, dan keberkahan, dan saya berlindung kepadamu dari perkara yang buruk dan kerusakan. Sekarang doa ketika kamu masukkan air dalam hidung. Allahumma a'inni ala tilawati kitabika wa kasrati dzikri laka wa sabbitni bil qauli sabiti fil hayati dunya wa fil akhirati. Ya Allah, berikanlah kami pertolongan untuk bisa membaca Al-Quran dan memperbanyak zikir kepadamu, dan tetapkanlah
ucapan kami yang kokoh di kehidupan dunia dan di kehidupan akhirat. Terus donga nalika nesep toya wonten irung, namanya istinsyak. Allahumma arrikhni raihatal jannati wa anta anni radin. Ya Allah, berikanlah kami bau surga dan kamu ridho kepadaku. Iku dungane nalika baso toya wonten irung, nasab toya irung ya. Allahumma arrikhni raihatal jannati wa anta anni radin. Ya Allah, berikan ya ketika membasuh ya dalam hati bicara, ya Allah berikanlah aku orang-orang yang dapat mencium bau surga kelak di akhirat di hari kiamat dan kamu ridho kepadaku. Dah. Terus wonten malih nyemprotake banyu wonten irung. Ping 3. Allahumma inni a'udzubika min rawaikhin nari wa su'id dari. Ya Allah, aku berlindung kepadamu dari bau-bau neraka dan rumah yang buruk, yaiku rumah neraka. Muga-muga kita yaiku muga-muga kita sedaya termasuk wong sing boten manggon wonten omah neraka. Amin. Ngoten nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Lanjut nggih. Nggih, sunah sedaya. Sunah. Kalau jenengan mangke butuh, mangke saged tak share. Iki penting. Penting iki, nggih. Nggonipun kulino ora usah diapalke angger gal dina engko digawe wiridan. Iku mangke apal-apal piyambak, ora usah diapalke. Kiai ulama iku ora tau ngapalke donga, tapi angger damel wiridan, golek apal-apal dhewe. Bismillahirrahmanirrahim. Hadis nomor 30 songo an Ubaidillah bin Zaid bin Asim dirata kapo hadis an Ubaidillah bin Zaid bin Asim sanging Ubaidillah bin Zaid bin Asim radhiyallahu anhuma radhiya muga-muga ngridani sapa Allah Gusti Allah anhuma maring Ubaidillah lan ibnu Zaid bin Asim fi sifatil wudu'i ing dalam carane wudune Kanjeng Nabi. Ing dalam carane wudune Kanjeng Nabi kala ngendika sapa Ubaidillah wa masaha, rupane ucapan wa masaha lan ngusap sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam birasihi kelawan mustakane Rasulullah. Fa aqbala mongko madhepake sapa Rasulullah biyatahi kelawan asta kali Rasulullah wa abwa biyatahi kelawan asta kali Rasulullah wa adbara lan ngungkuri sapa Rasulullah muttafaqun alaihi ay hada utaiki hadis muttafaqun alaihi iku hadis Bukhari Muslim. Wa fi lafdinan iku tetap ing dalam siji lafat lahuma maring muttafaqun alaihi bada'a bi muqaddami ra'sihi, bada'a ngawiti sapa Nabi Rasulullah bi muqaddimi ra'sihi ing dalam ngarepe mustakane rambut ing dalam sirahe ngoten, ing dalam ngarepe rambut ing dalam sirahe Kanjeng Nabi Rasulullah, ing dalam rambut ing dalam ngarepe rambut ing dalam sirahe Rasulullah hatta dhaba sehingga nglakokake sapa Rasulullah bihima kelawan muqaddami ra'sihi bimuhima kalan muqaddami ra'sihi ila qafahum tumeka citok kalih Rasulullah ila qafahu tumeka citok kalih Rasulullah. Citok iku budi cak? Citok niku budi? Iki lho citok. Nah, sumaradda mongko keri-keri
Balekake sapa Rasulullah mongko kali balekake Rasulullah huma ing qafahu ilal makani maring tumeka maring panggonan alladzi rupane makan bada'a kang ngawiti sapa Rasulullah minhu sangka makan al makan artinya adalah hadis yang sumbernya dari Ubaidillah bin Zaid bin Asim radhiyallahu anhuma di dalam tata cara wudunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ubaidillah bin Zaid bin Asim berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membasuh rambut yang ada pada kepala mustaka, kemudian diadepake nganggo tang asta kali Kanjeng Nabi lan diungkurake. Dadi ngeten. Dan terus ngeten dari belakang ke depan, dari depan ke belakang, kemudian diungkurake dari belakang ke depan. Nah, ngaten nggih, iki hadis Bukhari Muslim. Di dalam satu lafal lain hadis miliknya Imam Bukhari Muslim, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tata caranya wudhu Rasulullah yaitu diawali dari rambut paling depan, kemudian dilakokake memburi tekan jitok, bareng tekan buri jitok terus dibalekake lunga mengarep. Ini yang paling bagus. Jenengan ono kan ngene. Nah ini yang paling bagus yang diikuti oleh Imam Malik. Imam Malik itu mengikuti hadis ini. Sampai belakang. Kita ini Imam Syafi'i ini kan satu sekali saja cukup. Imam Syafi'i kan yang paling ringan. Dia hanya sekali tul sekali aja. Tul rambutnya sah. Tapi menurut Imam Malik nggak boleh, menurut Imam Abu Hanifah nggak boleh. Nah ini yang paling sempurna, kita mengikuti Imam Malik gak apa-apa. Ini yang paling bagus. Dari depan ke belakang ditarik lagi ke depan, dari depan ke belakang tarik, dari belakang ke depan, dari depan kemudian tarik ke belakang, begitu seterusnya 3 kali. Iki sing diikuti oleh Imam Malik, tapi Imam Syafi'i cukup hanya 1 rambut pun sudah cukup. Nah jangan ampeling sepengen sekali-kali ya ngoten mboten napa-napa, tapi galdina wudu ngoten kok ketemu cepet abang iki. Cepet kuning kira. Cepet kuning dadine jenengan cepet tumbas ketung kok dadine toko ketung kok rame, laris. Cukuplah sekali-kali mungkin ya, di saat mungkin nanti atau beberapa kali atau seterusnya, tapi ketu tidak dipakai kan enggak apa-apa. Ketu ini kan bagian daripada tata cara kita semua melaksanakan ibadah sholat. Di mana di saat rambut tidak ke depan ini, nggak apa-apa, tidak ketuna nggak apa-apa. Tapi lebih baik karena kita menghadap Allah, lebih baik pakai ketu, rambutnya ditutup ceret, semua rambut ditutupi dengan peci, ojo ngeten. Ini akhirnya rambutnya ngelorok, nggon ngarep, nggon batuk, mau nggo sujud. Ayo mboten sah oleh sholat, kita keren. Rambutnya mengarep. Padahal iki ketika rambut ke depan jenengan nggak sujud, ya tidak boleh sujud ya, sholatnya batal. Begini tata caranya. Nek sholat ya, nek mboten sholat ya karepmu dhewe, ngeten kena yang ini kena karepmu dhewe ya. Tapi nek ketika kita sholat harus begini. Ngoten nggih. Lah iki carane wudune Kanjeng Nabi yang ngoten niku. Arek jenengan milih sing ndi. Agama iku banyak pilihan, dalil sing monggo sing ndi. Melu Imam Syafi'i ya boleh, melu Imam Malik juga boleh, Imam Abu Hanifah juga boleh. Imam Abu Hanifah seperempat, cukup. Imam Abu Hanifah seperempat. Kalau Imam Syafi'i sekali saja sudah cukup, paling ringan Imam Syafi'i. Kalau Imam Malik semuanya dari belakang, dari depan ke belakang, ditarik lagi ke depan, kemudian tarik lagi dari belakang, kemudian tarik ke depan, kemudian tarik lagi dari depan ke belakang, kemudian tarik lagi ke depan. Ini mengikuti pendapatnya Imam Malik. Tapi kita ini mengikuti Imam Syafi'i, cukup ya, sak cukupe, sak butoe. Ana ngaten to? Kepenak, ya. Kepenak.
Nah, Imam Hambali kalau di sini di kitab Bulughul Maram ini Imam Hambali saya belum lihat di Madzhabul Arba'ah ada, tapi di sini ini jenengan delok niki ya, dan khasiahnya itu ada, khasiahnya itu bab depan malahan. Itu ada Kitab Thaharah. Kitab Thaharah di situ ada. Imam Abu Hanifah seperempat, Imam Malik semuanya rambut, Imam Syafi'i satu rambut cukup. Nah, namanya ba'dun mingkul, sebagian dari seluruhnya. Nah, ngoten. Kalau Imam Abu Hanifah, Imam apa itu Imam Ibnu Hambal, Imam Abu Hanifah seperempat, Imam Malik semuanya, Imam Syafi'i cukup sebagiannya, termasuk satu rambut sudah cukup. Kita mengikuti Imam Syafi'i ya. Nah, jenengan lebih baik lagi, lebih sempurna lagi, semua rambut dibasuh malah apik malahan nggih. Ngoten. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Hadis nomor 3 nomor sekawan dosa. Bismillahirrahmanirrahim. Hadis nomor sekawan dosa wa fi lafdin lauma. Wa fi lafdin an iku tetep ing dalem siji lafat. Lauma maring muttafaqun alaih Bukhari Muslim. Badaa. Sampun nggih niku nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Hadis nomor 41 an Abdullah bin Amr. Sange Abdullah bin Amr. An Abdullah bin Amr sange Abdullah bin Amr radhiyallahu anhuma. Fi sifatil wudu ing dalam carane wudune Kanjeng Nabi kala ngendika sapa Abdullah bin Amr summa masaha mongko kare-kare ngusap sapa Kanjeng Nabi birosihi kelawan rambut ing dalem sirahe Kanjeng Nabi, kelawan rambut ing dalem sirahe Kanjeng Nabi, wa khalalan nglebokake sapa Kanjeng Nabi isba'aihi ing pira-pira driji kali Kanjeng Nabi, ing pira-pira driji kali Kanjeng Nabi, as-sabahataini iya driji penuduh, iya bridi penuduh, fi udunaihi ing dalam kuping kali Kanjeng Nabi, fi udunaihi ing dalam kuping kali Kanjeng Nabi. Wa masakhalan ngusap sapa Kanjeng Nabi bi abhamihi kelawan jempolan kalihe Kanjeng Nabi, kelawan jempolan kalihe Kanjeng Nabi, zahira udunaihi ing jabane kuping kalihe Kanjeng Nabi, ing jabane kuping kali Kanjeng Nabi. Akhraja ngedalakun ing hadis sapa Abu Dawud sapa Imam Abu Dawud wa Nasa'i lan Imam Nasa'i wa sahahalan melang sahih ing hadis sapa Ibnu Khuzaimah sapa Imam Ibnu Khuzaimah. Ngertos karepe niki ya. Hadis sange Abdullah bin Amr radhiyallahu anhu di dalam tata cara wudu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Abdullah bin Amr berkata, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengusap rambut yang ada pada kepala, mengusap rambut yang ada pada kepala, kemudian jari telunjuk penuduh kan kita, jari penuduh, kemudian setelah diusap jari penuduh kemudian dimasukkan di dalam ini jari telunjuk ini dimasukkan di dalam telinga. Dalam telinga, ngerti aja. Lekuk telinga ini, bagian telinga kan ada telinga dalam, telinga luar. Sing telinga tengah dan telinga dalam ini dibasuh oleh jari telunjuk. Sabahataini jari telunjuk ini, ngeten. Yo praktekake. Nah. Terus yang jempolan ini, ya, ibhamaihi jempolan kali Rasulullah itu di basuh bagian belakang, bagian jobo iki lho, jobo. Jobo iku jobo. Ya jobo iku ya luar iki bagian jero. Jobo kon jobo iku belakang ini. Jadi jari telunjuk ini membasuh lekuk-lekuk ya, yang bagian tengah dan bagian dalam. Terus yang jempolan ini membasuh bagian luar, luarnya telinga ini. Hadis ini dikeluarkan oleh Imam Dawud dan Imam Nasa'i juga mengeluarkan hadis ini, dan hadis ini disahihkan oleh Imam Ibnu Khuzaimah.
Bismillahirrahmanirrahim. An Abi Hurairah saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala ngendika sapa Abi Hurairah qala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza staiqadha nalikane tangi utawa nglilir sapa ahadukum sapa salah suci nira kabeh fi manamihi ing dalem turune ahadukum ing dalem nggon turune utawa wektu turune maf'alun itu dorof zaman dorof makan itu maf'alun. Jadi fi manamihi ini nanti bisa juga maknanya adalah nggon turu atau waktu turu, boleh saja salah satunya. Fi manami inggalem nggon turune ahadukum falyastan sir mongko becik ngebresake falyastan sir mongko becik gebresake atau nyemprotake sapa ahadukum salasan kelawan telung gebresan salasan kelawan telung gebresan atau telung semprotan wa inna syaitana mongko sak temene setan iku yabitu iku nginep sapa setan ala khaysumihi ngatasé januran irunge ahadukum ing ngatasé januran irunge ahadukum muttafaqun alaihi ay hada utaiki hadis muttafaqun alaihi ku hadis Bukhari Muslim. Artinya adalah hati yang sumbernya dari Abu Hurairah. Abu Hurairah berkata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, apabila kamu semua bangun dari tidur kamu, di saat kamu bangun tidur, maka hendaklah kamu menyemprotkan pada hidung kamu 3 kali. Matawa. Tapi nek pilek ya aja. Pilek ngono kabeh, Pak. Kancane sing ora pilek malah dadi pilek kabeh, watuk kabeh malah. Dalam keadaan situasi kita ini tidak pilek, maka kesunatan ketika bangun dari tidur kesunatan kita semprotkan 3 kali. Boleh. Atau bagian kanan dulu. Nah, 3 kali. Kenapa disebut begitu? Kenapa begitu? Karena di sini alasannya Rasulullah, karena di saat kita tidur itu setan itu masuk di bagian januran hidung ini, bolongan irung iki. Ngaten. Dadi jangan-jangan bakto tilem tangi iku kesunatan wudu. Iso uga iku setane nggon kuping, iso uga nggon jero kene, iso uga nggon cangkem, iso uga nggon bagian bolongan isor. Apa bolongan isor iku? Nah, itu kesunatan ketika bangun kita ini wudu. Setan langsung biar setan ilang kabeh, mripate padang, pikirane padang, setane ilang kabeh, salat malam, salat tahajud. Amin Allahumma amin. Nah, ngono iku. Lah jenengan nek tilem iku kudune ya wudu dirin. Kesunatan ketika mau tidur berwudu supaya apa? Kita dijauhkan dari setan. Ketika bangun pun idza staiqadha ahadukum, ketika bangun pun kita disunatkan wudu. Kesunatan ketika bangun ya, januran hidung ini disemprot 3 kali supaya apa? Supaya setannya yang berada di hidung ini supaya hilang semua. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Atau pisan tok yo cukup. Ya, tansok yo cukup mboten napa-napa. Ping 3 sae. Mboten ping 3 mboten napa-napa, pisan tok yen cukup. Bismillahirrahmanirrahim. Hadis nomor 43. Wa anhu lan saking Abi Hurairah idza staiqadha nalikane tangi utawa ngelilir sapa hadukum sapa salah suci nira kabeh min naumi saking turune ahadukum fala yaghmis mongko aja ngeblesake utawa nyawukake sapa ahadukum yadahu ing astane ahadukum fil inai ing dalam wadah kata yang sila sehingga ngumbah sehata yang selagi sehingga ngumbah sapa ahadukum ing yadahu salasan kelawan telung kumbahan
salasang telung kumban fa innahu mangko satune ahadukum iku layadri iku ora weruh sapa ahadukum layadri iku ora weruh sapa ahadukum aina iku ing dalem endi ba aina iku ing dalem endi batat aina ing dalem endi aina iku ing dalem endi panggonan batat aina iku ing dalem endi panggonan iku ing dalem di panggonan batat nginep baka batat nginep yadahu batat nginep domir muannas nggih batat nginep batat nginep apa sapa setan batat nginep sapa setan yadahu ing dalem tangane ahadukum yadahu ing dalem tangane ahadukum. Hadis yang sumbernya dari Abu Hurairah, apabila kamu semua bangun dari tidurmu maka jangan kamu semprotkan tangan kamu di dalam wadah, aja mau lebokake wadah. Nunggon wadah itu nunggon tanganmu drijimu di antara sela-sela driji ini adalah terdapat setan-setan yang di situ adalah sinat nginep manggon nunggon driji-drijimu. Di antara jari-jari ini adalah setan itu adalah menginap di antara jari-jari. Sehingga kamu semua itu membasuh jari-jari itu 3 kali basuhan. Jadi basuh bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim 3 kali basuhan. Nah, terus baru ngebresake berasanya 3 kali. Kenapa begitu? Sebelum disemprotkan di bagian januran hidung, tangan kita ini harus dibasuh 3 kali. Supaya apa? Setan yang ada di jari-jari kita semua hilang semua. Bismillahirrahmanirrahim. Hadis nomor 44. An Lakid bin Sobiro, saking Lakid bin Sobiro radhiyallahu anhu qala ngendika sapa Lakid bin Sobiro, qala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Asbigh nyempurnakno sira al-wudu'a ing wudu ira. Nah iki jenenge ali ahdi dzikri. Ing wudune sapa? Wudu ira soalé temen iku fi'il amar dhamir anta. Ngoten ya. Ya al-wudu'a ing wudu ira. Wa halil lan nyela-nyelano sira. Nyela-nyelano sira benal asabi ing dalem antarane pira-pira driji. Nah dari benal asabi ing dalem antarane pira-pira driji. Wa balik lan banget no sira fil istinsyaki ing dalam fil istinsyaki ing dalam nesep toya wonten hidung ing dalam nesep toya wonten hidung ila antakuna kejaba yen ta ana sapa sira so iman iku wong kang poso kejaba yen ta ana sapa sira so iman iku wong kang poso akhraja ngedalaken hadis sapa al-arba'atu imam sekawan sinten Abu Dawud, Tirmidzi, Nasai, Ibnu Majah. Imam kali sinten? Imam kali Bukhari Muslim. Imam 3 Ahmad, Bukhari Muslim. Imam sekawan Abu Dawud, Tirmidzi, Nasai, Ibnu Majah. Imam gangsal kecuali Bukhari Muslim. Imam gangsal tambah Ahmad, Abu Dawud, Tirmidzi, Nasai, Ibnu Majah. Terus Imam 6 mengeluarkan Ahmad, Bukhari Muslim, Abu Dawud, Tirmidzi, Nasai, Ibnu Majah. Imam 7 hadis. Semuanya Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidzi, Nasai, Ibnu Majah, Ahmad. Baleni malih ayo. Diulang terus kok ra iso-iso ya. Imam hadis namanya Imam hadis 2 siapa itu? Bukhari Muslim. Namanya muttafaqun alaihi yaitu Bukhari Muslim. Imam hadis 3 tambah Ahmad, Bukhari Muslim Ahmad. Imam hadis 4 Abu Dawud, Tirmidzi, Nasai, Ibnu Majah. Bukhari Muslim Ahmad gak masuk karena 4 imam hadis ini. Imam hadis 5 tambah Ahmad, Abu Dawud, Tirmidzi, Nasai, Ibnu Majah, Ahmad. Imam hadis 6 kecuali Ahmad tidak masuk yaitu Bukhari Muslim, Abu Dawud, Tirmidzi, Nasai, Ibnu
Majah. Imam hadis pitu. Semuanya itu siapa? Bukhari, Muslim, Abu Dawud. Urutane Bukhari, Muslim. Kalau menyebutkan urutan Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidzi, Nasai, Ibnu Majah, Ahmad. Ngoten nggih. Nanti jenengan ngerti urutane. Jadi kualitas hadisnya ini yang paling bagus kan Bukhari, terus Muslim, Abu Dawud, Tirmidzi, Nasai, Ibnu Majah, Ahmad. Bismillahirrahmanirrahim. Masuk hakalan milang sokai ungkati sebab Ibnu Khuzaimah ta sama Imam Ibnu Khuzaimah. Wali Abi Dawud lan iku tetep kudu Imam Abi Dawud fi riwayatin ing dalam siji riwayat hadis idza tawaddota utawi wonten lafal idza tawaddota. Idza tawaddota nalikane wudu sapa sira famal mit mongko komat kamita sira. Famat mit mongko kekemuwa sira. Ora komat kamit. Kopat kapit tah komat kamit. Famat mit mongko kekemuwa sira. Idza tawaddota nalikane wudu sapa sira famat mit mongko kekemuwa sira. Ora komat kamit sira ora ya. Ora tak wanane komat kamit malahan. Mongko kekemuwa sira, neh. Hadis yang sumbernya dari Laqid bin Sabirah, ia berkata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, ini paling penting dah membahas babakan wudhu ini. Sempurnakanlah kamu ibadah wudhu kamu dan salah-salalah air di antara jari-jari yang ada pada tanganmu dan mubalagho atau semprotkanlah, masukkanlah air dengan keras ketika kamu masukkan air dalam wudhu di dalam mulutmu kecuali kamu adalah puasa. Kalau tidak puasa maka kita disunatkan mengeraskan memasukkan air dalam hidung. Kecuali dalam keadaan puasa. Kalau puasa kita makruh, nggak boleh memasukkan air. Umpama puasa Ramadan, puasa Senin Kemis ngelebokake toya wonten irung iku dibuangetake, itu enggak boleh karena itu nanti resikonya akan air masuk dalam hidung, nanti menjadinya membatalkan puasa. Hadis ini adalah hadis yang dikeluarkan oleh Imam 4, Abu Dawud, Tirmidzi, Nasai, Ibnu Majah dan disahihkan oleh Imam Ibnu Khuzaimah. Dan hadis yang dimiliki oleh Imam Abu Dawud dalam satu riwayat hadis di situ ada lafal idza tawaddota famatmit. Apabila kamu wudu, maka hendaklah kamu berkumur atau kekemu. Nah ini ya basuh wajah. Ini sekarang doa basuh wajah. Yuk kita ikuti basuh wajah. Ketika basuh wajah, Allahumma yo. Allahumma bayyid wajhi binurika yauma tabayyaddu wujuhu auliyaika wala taswid wala tusawwid wajhi bidulumatika yauma taswaddu wujuhu a'daika. Ya Allah, putihkanlah wajahku dengan cahayamu pada hari wajah-wajah kekasihmu menjadi putih dan janganlah hitamkan wajahku dengan kegelapanmu pada saat musuh-musuhmu menjadi hitam pada hari kiamat. Basuh tangan, saiki donga basuh tangan. Allahumma. Ya, basuh tangan. Basuh tangan 3 kali. Allahumma atini kitabi biyamini wahasibni hisaba yasira. Ya Allah, berikanlah aku buku catatan amalku dengan tangan kanan dan berikanlah hisabku pada hari kiamat dengan hisab yang mudah.
Nah, iki ngoten iki basuh tangan kanan. Saiki doa membasuh tangan kiri. Allahumma inni a'udzubika an tu'tiyani kitabi bishimali au mi wara'i dhahri. Ya Allah, saya berlindung kepadamu. Kamu memberiku dengan buku catatan amalku dengan tangan kiri atau dari belakang punggungku. Ngoten nggih, iki dungane basa nalika asta kiri. Ngoten nggih. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana khatayana wa liwalidayna warhamhum kama rabbayana shaghira. Allahumma ighfir lana dzunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana wa mal abrar. Allahumma zid lana ilman nafi'an katsiran wa amalan shalihan maqbulan wa rizqan halalan wa wasi'an thayyiban katsiran wa hasanan mubarakan innaka ala qadir. Allahumma yassir lana umurana ya Allah umur dunya wa akhirana ma rahati fi qulubina wa abdina wa salama wa lafiya wa fid dunya wa dunya wal akhirati qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Ya na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir li wa liwalidayya wal mu'minina amin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Taqabbal ya karim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.